Leo yadjipara wa Mkomori, aziwa mana pvwa mavoyous, watsaho waibe dhahabu, pvwana mavoyous de l'autre côté, walio ba kawasajise au nom de l'État officiellement, mais ils sont derrière les réseaux de l'État de Madagascar pour essayer de voler aussi idhahabu, ini mana zini 50 kilos za dhahabu. Kakula mndru asizungu wala ipatro alipare pvapvo. Pvao nde pvanu rio. Ntsana be madhwamana mlio Komori. La justice comorienne a tranché. Harumwa décision yo pvapvo. Wala kama wambie mwana namna mwambie mana mndru mfunge Sambi. Na mumfunge fulani, na mumfunge wa harumwa ziyezi ndika wasa wastehi mahakama itsoko yontsi. Nisirapele amba i problème yalekeana na zilengo zini. Ini problème ya shimahakama. Nyangu isuku, mana nla godeni, c'est quoi ? Choléra utsi choléra zo diplomatie. Ndo wazungu wapvira ndzia zo warongoa amba wazia mana yo choléra. Wasorongoa amba diplomatie, mfalume kamuade wantru rongoa amba ndo président il est empêché. Ndika tsorongoa amba amuade. Donc, Kwezi watukufu wananya mare ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisipvendzelea ndrenge mrongoo unu ha ufupvi, ha utsaha, nije ndjo nibainishe ntrongo zikao mengoni mwa ihawa yalekeana na ibato ili yalawa pvozi yaredjea Komori. Ridjidjise wasi wa Komori, mba ntrini nde ilio harimwa indrandrani, ipvo raona zi communiqué zikao nde zatolwa na idaula ya Komori, na idaula ya Bushini. Watukufu kwezi, wantru ikao nde mlio Komori, mujua amba ibato ya Akadi, iziwa Bushini, iwaanziriwa, wataabishiwa, wafanyilwa makufuru ya ufanyishiha, mana zile zadjiri, c'est pas du tout ule tsu udjamaa, la tsu upvamoja. Warudi, waregeze wa Komori. Alors maintenant, la question est de savoir pourquoi waregeze wa Komori, quelle est la responsabilité ya madhwamana yatru wa Komori, harimwa zo zikao nde zipara omraiya Mkomori, haswatwani, harimwa libavu la ulekeana na zi relations zatru na wananyatru wa Bushi, à travers ya i expérience ya i Akadi. Watukufu kwezi, maore namna ikao nde mwijuwao. Kapvwasi en diplomatie, kakula mntru ilio mbana, ania mbana ntrongo atsaha ifanye, wezunguha ndzia. Wezunguha ndzia, anyese mbana, introngo ikao nde atsaha aifanye, yelekeana na sharia, au wepvendza anyese mba introngo ikao nde itsahao, yo yelekeana na sharia. Nde imana aitiyao anyese shidiplomasi ha lugha ya ustaarabu na ntrongo zarengeledziwa, anyese mba pvwa ntrongo zikao nde zifana na zini. Wabushi watowa communiqué ikao wanyesa mba warenge décision en toute souveraineté, ha hwanyesa amba pvutolwa noti ya idaula ya Komori ikao watowa noti ya 16 octobre. Inoti iyo tsende harimwa i ministère, harimwa i page ya ministère tsaka naiona. Tsende harimwa zitabuiti, tsipara uka omesi wo lazimisha kakula ntsi ilio mba ina maradhi, wapvelehe systématiquement toutes les semaines, au wakati wahepveleha zinoti zao, notamment le 16 octobre, effectivement, tsipara inoti ikao wa Komori wahepveleha harimwa omesi, yanyesa uhuka amba ne pvwaka le 16 octobre, nde inoti ikao nde yatolwa, pvwa 10 cas za choléra zilio Komori, haswatwani zilio Ngazidja. Pvanu pvwa front mbili, nde nistani bainishe mana imoja yo, ntrongo zini zilio pvanu ntsi ntrongo ya choléra. Harimwa mkabala we choléra ni simi ya wananya na wa Komori ikao ndo walo harimwa shisiwa sha Ngazidja. Na wa Komori ipvo wa izidjamaa ze ntsi zontsi pia. Rifanye jitihadi kabisa kabisa. Ridunge, rizunguhe, rifanye ya mashantsho, wantru waremwa zisindzanu, wafanye zi vaccin, mana leo pvwa cas 10 nde zilio Komori, nde harimwa zi cas 10 izo zali Ngazidja, mana i taux de couverture ya Ngazidja, ikao iyo nde taux de couverture de vaccination, ya untsini ha nguvu, mana ya harimwa 38%. Alors que upvandru wa Ndzuwani ira harimwa 74%. Pvapvo ni simi ya wananya wa Komori, walio harimwa shisiwa sha Ngazidja, na wao walio mba kawadji vacciner harimwa masiwa yangina, ritafadhwali ritiye nguvu i vaccin, wantru wareme zi vaccin mana i taux de couverture iyo, na i taux ya ukamba i couvre mwanadamu areme vaccin, iyo ina ya mwaha. Vavo kabla karangia harumwa zangina zalikiana ne siasa, nisimia ka kula Mkomori ikao kadjivacciner. Wantru wadjivacciner haswatwani Wakomori ikao nde walio harumwa libavu la Ngazidja, mana upvande woho, i taux de vaccination ya taux ya 38%, takriban vavo shikomori ritsorongoa, harumwa wantru 100 walio Ngazidja, 38 nde warema ya umtayi, alors que harumwa wantru 100 walio Ndzuwani, 74 nde warema, 74 nde warema umtayi, i taux de couverture iliyo. Vavo nakutanda warema pvala wavo. Inoti iyo, malgré mba wabushi wasi fondé argument ode harumwa inoti iyo vavo, iyo tsi nde introngo, mana kavwasi OMS wala ntsi yangina yarongoa amba iso iya waswili Komori, ilazimu wandru warenge décision kadha. Wabushi warongoa harumwa communiqué yawo amba na iyo décision souveraine. Ils ont le droit de faire ce qu'ils veulent. Sauf que en relation ya ntsi na ntsi, wantru wamofanya halo, vavo kawasanyesa, amba vwa unanya na uvwamoja, nde au contraire, wasitia taabu, mana wasirenga mesures zikao kazisidungamana ne sharia namna shikao nde shaentsiwa. Mais tout ça pourquoi ? Parce que harumwa communiqué ya wabushi, vwa phrase iliyo pvayo nde paragraphe ya pvili ya usa, irongoa amba wasigarde relation za udjamaa na zi pays zilo mabavuni, particulièrement i daula ya Komori, nde wasanyesa amba d'autres paramètres sont également à prendre en considération et continuent de faire l'objet de négociations entre les deux États. Yo nde extrait ya communiqué. Ça veut dire en vérité c'est quoi ? Ça veut dire que paragraphe yo, yo nde paragraphe yalekeanao na i relation zalekeana na zile ngodori zadjiri Komori, nde mana rilio harumwa i hawa ndziro yo ilo vavo. Pvwa déclaration zikao tsizisomo na la gazeti zakofanya rappel ye dossier na zo ndrongo zangina, et cetera. Je voudrais juste rappeler une chose aujourd'hui. Leo wasi wa Komori na Wabushi, population ya Bushini ne population ya Komori irengwa en otage na wantru ikao wa harumwa ziyezi nde kawasitsaha wastehi mahakama itsoko yontsi. Nisirappeler amba i problème yalekeana na zile ngozini, ini problème ya shimahakama. Nyangu isuku, mana la godeni, c'est quoi ? Choléra, utsi choléra zo diplomatie. Ndo wazungu wapvira ndzia zo warongoa amba wazia mana yo choléra. Wasorongoa amba diplomatie, mfalume kamuade wantru rongoa amba non, le président il est empêché. Nde katsorongoa amba amuade. Donc, mesures za coercition zikao ndo wasifanyao, zo zifondé harumwa démarche za ndrongo zangina, zanyesao amba ribaliliwa wasi wa Komori, karisijua renda Bushini rakana liaison directe ne Madagascar, nyangu isuku yo ya zi covid ta upara miraba leo, mana le 28 décembre 2021, vusikwa lengo 28, 28 lengo Komori, zikao zisipeze 50 kilos za dhahabu, zasikwa na Wabushi na Makomorien Komori. Vavo leo ndrongo ntsani rongoa ideni le mkabala wa ivole yalekeana na zilengo. Ntsana nambie wedzi walio Komori na waravi walio haswatwani ika ya Fatihu, na ika ya wawo ikao wadjambia amba ne zilengo zile le pazi la hupara. Rimwambie mbana muhibia wa Komori, trongo nyengi na mali na kadhaa, mwahimo shongia leo mba ta daula décision ya shikomori ya daula ya shikomori. Ya hirengwa kamsi istehi mana mwawedzi, mtsaha muhibe zundu za mtsaha muhibe dhahabu, vavo problème. Mana isijo tsengesa ike mba intsi ya Komori, rijo décrédibiliser harumwa ulimengu, amba i justice ya Komori ya hirongoa trongo, iyo kaisina mana. Musirire zimbi waswili Komori. Nde ya mosho kamba même une décision yalawa harumwa mahakama. Ikao vwa société za shimwendze, notamment une société ya shi Dubaï. Yiliyo mba yo nde ya reconnaître avec les documents za fournisseur devant la justice. Amba wo nde wenyewe i dhahabu ini. Vwafanyilwa procès Komori. Ta i procès iyo yakoma. Harumwa zidjezo zipia. Kaisi lazimu yaka amba ne vusijo ngia décision politique, ijo ya harayi mba trongo zini, kaza lazimu zafanyishe namna ini mana vwa wantru watsahao shibaruwa washipara. Nsirapele mwa ndrongo mtiti. Makati hawa ya zi problèmes zinzangi ya Komoro. Selon les informations nazipara auprès ya certains milieux proches du régime de Madagascar dans le cadre de mes enquêtes. Wana informé bana un conseiller diplomate de la présidence des Comores a été dépêché à Madagascar, aller discuter na président wa Madagascar avec son cabinet, dans le cadre ya utsaha ribue ze relations wasi na wako Wabushi, harumwa zi transport zatru. À partir ya zi discussions zafanyishiha woho, Wabushi wanyesa amba wana dhahabu. Les représentants de Comores wawambia pvane, jusqu'à preuve du contraire, kapvatsi preuve yanyesa amba wanyu daula ya shibushi mna dhahabu ilo Komori. Pvusi kwa dhahabu Komori, zo kweli. Je rappelle la loi aux Comores. Selon ye sharia sha shikomori, mtru yevinga dhahabu usingia na mtru kadziso mba ulana ye havi. Sisi djuwa maili yangi ya ivi rindzia ya ivi, wataalamu walo harumwa ye mahakama, na zo documents za présenter mahakama, wasanyesa amba idja à partir ya Égypte, mana pia zizika zibala ya kujulawa ivo Komori idjo ipashiye yende Dubai. Na wao wasanyesa harumwa zi documents zao, amba iyo inunulwa Mali, nde yalawa Egypte, yangia Komori, kweli au ntrambo fa ima zo les documents officiellement za déposéwa et que l'État comorien ne les a pas discrédités, yarongoa pva zinu za ntrambo. Vavo idhahabu ini ina wenyewe. Idaula ya Bushini kawasina responsabilité harumwa idhahabu yo, mana wao tsi ma propriétaire we dhahabu yo. Vwahingia dhahabu Komori, wahemongia na kutodzo mantru nungiyo nayo, mana iyo mali. Par contre, wamodjo la nayo, utso lazimu wanyese mamantru nula onayo uliviswa sho, ntro wa lazimu uliviswa sho. Vwaparo siku ya dhahabu ya handra Komori wakati wa Ikililu, na Wabushi, ifanyilwa jugement, waremwa zila manda za lazimu waremwa zo, c'est-à-dire les droits de douane, c'était, il me semble, c'était l'équivalent de 5% ya zimpesa zikaudwa ukotswa zo. Zitolwa wenye wavolo dhahabu. Zile ngodoro zini siku za sikwa, kapvwapvira wakati mwengi, pvusikwa dhahabu yangina ya 4 kilos, il me semble, ya mtru wangina, muhindu wangina, kini pvalele kala le Maurice au yavi, pvufanyilwa i traitement ya zila manda ifanyishiha, pvoremwa ila manda 5%, wantru wavolo zitrongo zao, be walipvizi amanda lazimu zifanyishihe. I procès ya ile ngodoro ini pvani. Pvuhe ya clan mbili, nyangu Bushini ta Komori. Pvwawo walio mbana shi mahakama déjà, wao walio mba wao ma trafiquants, waenda wa négocier, pvu négocier wataika mbane les acteurs principaux wa i trafic ye or ini pvani, wa extrader wa Komori, harumwa ndzia zilo mba zo tsi ndzia légale. Baisha ukia, les décisions ont été prises par l'État, mais en toute opacité, parce que zi conditions za wantru wakotolwa Komori, alors que ce sont les acteurs majeurs wa i procès, watolwa Komori, wantru wenda Bushini, wadungwa, wasuli Bushini, walibérewa. Nyangu siku iyo riyelwa mbapvo kapvatsi tsena mahakama Komori yalikiana na zile ngozi ni pvani. Pvutwa hao vérité. Mais la seule chose qui reste maintenant, c'est de savoir à qui appartient les lingots et qu'est-ce que la justice a dit. Négociations zafanyishiha Komori, Bushini na wa Komori, na madiplomates ya shikomori, ziisa amba ilazimu wa préparer accord Komori, idjo yende Bushini, yende ya signer. Suku i accord yono signer Bushini, c'est un ministre de Madagascar, ministre de transport de Madagascar, qui a appelé aux Comores, awa même amsije le kartso signer accord yo. Pourquoi ? J'en sais rien. Parce que, aussi bien aux Comores qu'à Madagascar, pvwa wantru walio harumwa ziyezi zo, watsahao idhahabu ini mana ini hupara. Komori i clan ilio harumwa idhahabu yo, ole fati una wantru wasalia wafikiri amba ilazimu waiprofiter. Sauf que, introngo rina nisidzao pvanu moja. Pvurengwa décision ya justice ikao ifanyishiha Komori. Pvufanyishiha procès Komori, harumwa i procès yafanyishiha Komori, i décision irengwa, les documents de justice, je les ai ici. Ramwangalia harumwa i tablette nilio nayo pvani, j'ai les documents de justice zafanyishiha Komori. Pvufanyishiha procès. I procès ya wani deni, comment ça s'appelle ? Wani Yasser. D'ailleurs, le nom du procès, i procès yangiwa affaire Yasser Assoumani et consorts, prévenus par, oui, oui. Yini ifanyilwa, c'est le jugement, ya audience ya 27 octobre 2022, jugement numéro 129/22 du 27 octobre 2022. Ikao yo nde i procès yalekeana na zilengo. I procès ini ifanyilwa Komori, wa warelaxewa, warelaxewa, wa wakondanewa, wakondanewa. Halafu, il y a une seule partie qui nous intéresse, c'est la partie yalekeana ne confiscation. Que dit le procès ? Sur la confiscation, ordonne la confiscation de 28 lingots d'or d'un poids estimé à 50 kilos, saisis le 28 décembre 2021 avec une retenue préventive des droits et taxes afférentes, des frais éventuels et le paiement par la propriétaire des pénalités pécuniaires sur la base d'un accord transactionnel en vertu des dispositions du code de douane dans les conditions raisonnables. Met les dépens à la charge du trésor public. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que i mahakama ya Komori statué, i condamné wa, wa condamné wa, zalekeana ne confiscation, ikubali. Aba idhahabu isigardewa de façon préventive na idaula ya Komori. En attendant, u propriétaire ikao nde wantru wakana avocat wo akuwadailia vavo isuku yo, wayende wajo walipve zimanda, zitaxi, na zipeni za lazimu zilipvwa, ili wajo waremetewa idhahabu yao. C'est le procès. I procès ifanyishiha pvuhe ya marge, il me semble que c'était 2 mois. Pvu lazimu ike mba isuku yo i procès imalidziha, pvusibulwa i marge ya ukamba ilazimu wantru kasi d'accord ne trongo wafanye appel. Y a pas eu l'État malgache là-dessus, wala kapvasi wantru wangina wangia. Kapvafanyishiha appel. Là, j'ai à ma possession le certificat de non-appel. Nous, Maître Said Atoumani Saïd, greffier du tribunal de la première instance de Moroni, certifie par le présent que le jugement correctionnel numéro 129-22 du 27-10 octobre, opposant le ministère public contre Yasser Ali Assoumani et consorts, wamnatie consorts puisque madzina rongola pia, nous attestons par la présente que Monsieur Abdourahim Abdoulmadjid n'a pas interjeté aucun recours à ce jour. En foi de quoi, le présent certificat est délivré pour servir et valoir ce que de droit. Ça veut dire, i document ini établisiwa le 3 juin 2023. Harumwa i document ndiyafanyishiha. Makati ikao ndiyafanyishiha, vavo, pvwa document yangina. Il y a un autre document. Ikao, c'est l'avocat de la propriétaire, Maître Kamardine Mohamed, amsaisisse le ministre de Finances et de Budget et du secteur bancaire, Mzee Aboudou. Ce document est établi le 10 juillet 2023. Yimwinforme ubana, comme unahika, kapvafanyishiha appel, itaripare certificat d'appel, risuhu demande, ringia négociation, wantru wamalize transaction, trongo za lazimu rilipve, sho rilipva, récupérer dhahabu yatru. Il y a le fils Azali, un camp ya ministre de la Justice wa Shikomori, na groupement ya mamangurera, mavoyous étatiques walio derrière, qui ne veulent plus que l'exécution ya décision yo isifanyishiha, en complicité avec d'autres autorités de l'autre côté de Madagascar, ikao wasinaje dans l'ombre, mais ils sont pas clairement affichés. Watsaha wazunguhe ndzia, wazie dhahabu, wafanye zo zikao ndo watsaha wafanye, harumwa uvoyou wo utsodjirishwa vavo. Yo nde mana yatsongesa amba leo problème za Shibushi na Makomorien, za toujours harumwa mabani vani, na ukamba wasalia wasidzisiwa, wasalia wasibudziwa, wasalia wasitambishiwa, Mkomori alo Mkomori na Mbushi, raha harumwa taabu rontsi pia, et pour cause, parce que il y a des gens walio aussi bien dans le gouvernement malgache que auprès ya autorité Shikomori, wadjambio mba dhahabu ini ritsojua rirenge, rihime, rifanye zo rikao nde rifanyao, malgré qu'il y a une décision de justice ikao nde yatolwa Komori. Au-delà ya ukamba ne wantru mlo Komori, mlo harumwa yezi, ikao mudjambia mba lazimu muhibe. Na mielewo mba uvoyou wo ne comportement yo, c'est un comportement qui engage la crédibilité de l'État et les institutions de l'État. Si vous avez voulu réellement mfanye uwidzi mode namna mufanyao, vous avez la latitude comme vous le faites, harumwa siasa. Muhara ya zicondamnation za kofanyisha mfanya mo uchafu yanyu harumwa zicondamnation zanyu. Be makati ikao zilongo zo kazafanyisha harumwa zicondamnation zo. Ta zi décision zitolwa harumwa instance ini vani. Zi procédures zirespectewa. Musaisisse wa lazimu mtowe dhahabu, na mtowe dhahabu muivelee. En ce moment-là mwahitowa. Mwave ma propriétaires yo. Walipve zimanda zikao ndo lazimu walipve Komori. Zitaxes wa lazimu wazilipve Komori. Le reste vous expliquez à l'État malgache que sur décision de justice comorienne, vous avez rétrocédé idhahabu aux propriétaires, puisque, nsaledza, ma autorités ya Shikomori wafanya enquête avec la société itsahao ilio ne dhahabu yo Dubaï. Même l'État des Émirats a répondu aux Comores qu'officiellement il y a une société, certes, qui est légalement établie là-bas et qui travaille dans le cadre de l'exploitation d'or. Ni walio, wantru wa marambia murdisao, wasi daula hunu. Amba wanu wantru ilio mba wanu wa légal, wadjibu wamba wa légal. Donc, tout est clair, au moins selon les formes. Na ikao mawidzi ya shidaula mtsaha muyafanye, yakulazimu muyafanye, siku makulazimu muyafanye. Mais msilinde pvo itola décision ya justice, leo yadjipara wa Mkomori, aziwa mana pvwa mavoyous, watsaha waibe dhahabu, pvwana mavoyous de l'autre côté, walio mba kawasagisse au nom de l'État officiellement, mais ils sont derrière les réseaux de l'État de Madagascar pour essayer de voler aussi idhahabu, ini mana zini 50 kilos za dhahabu. Kakula mndru asuzungu walaye patro alpare pvapvo. Pvao nde pvanu liyo. Ntsana be madhwamana mliyo Komori. La justice comorienne a tranché. Harumwa décision yo pvapvo. Wala kamwawambiye mori namna mwawambiye pvanu mndru mamfunge Sambi. Na mumfunge fulani, na mumfunge fulani mfanye maushafi yanyu. La justice a tranché en toute souveraineté et décision ikao yarengwa siku iyo. Wawe ikao kaka contre, kaka d'accord nayo, ils avaient la latitude de faire appel. Kawafanya appel itayi tribunal ya Komori délivre certificat de non-appel. Ou avocat wa ma propriétaires wa wenyewe dhahabu, je m'en fiche ka wantru wa wedzi au tsi wedzi, ça ne me regarde pas. Mais dans tous les cas, wao ndo wakaenda harumwa mahakama, wao ndo wakana avocat, wao ndo wakodai. À partir du moment où avocat wao wana certificat de non-appel, angia en contact avec le ministère pour qu'il y ait une exécution ya zitrongo zindzi le pvanu. Zi respecte wa transactions zifanyishe, warenge dhahabu yao, wabushi wa informe wamba dhahabu ivolwa, wantru ikao ndo wakovolwa. Quitte même, watsodjo mwambia wabushi, amba risirenga décision, amba risuwa pva wantru kadha we dhahabu yo. Vous avez 20 jours ou 30 jours, négociez avec ces personnes-là si vous avez des choses à faire, mais dans tous les cas, neka mpara accord wanyu na wao, tant mieux. Mais para 30 jours, wasi risero mete dhahabu, wantru ikao, la justice a statué de façon souveraine, harumwa décision yo pvapvo. Parce que na ika ntrongo ili musi continuer harumwa sens ini pvanu. Mudjo muke, amba ne, pvusirengwa décision Komori. Amba wanyu, kamutsaha mkiye, kamutsaha muone. Mutsaha idhahabu ini, Fatihu, Mze Abudu, Tijideni, le ministre de la Justice, na kadha na kadha, avec d'autres ministres walio Madagascar. Mulo na combine zanyu derrière mutsahao. Au nom de salir l'image des institutions, puisque nous, za zi institutions za shikomori. Déjà, rizidjuwao. Amba zo mbovu, be wasi Komori nde ridjuwa amba wantru wanu wanywa peu, mufanya unu, widzi unu, dhwalimu unu, kadha. Be makati mwarenga décision, mwangaje daula, na institution ya shimahakama, na procédure, avec d'autres partenaires à l'étranger, na mfahamu be, le risque c'est quoi ? C'est de voir que finalement le pays, na asili wa Afrika, maritsaha daula mwendze, djo investisse Komori na kadha na kadha. Vulawe image ya ukamba, même quand la décision est, la justice a tranché aux Comores, les politiques sont capables d'arrêter des décisions zo kasi exécutwa. Pour l'instant, la kojo ba des cas internes makufanya stop ya mbovu za nyuzo. Maore ukamba Samba ako lazima lao mwendze, ako lazima atolwa, justice ikuwa ni muharaya. Mais c'était entre nous Comoriens. Mais maintenant, ça engage aussi des institutions ou des sociétés za daula za shimwendze. Hazi maore yo hali ya mofanyishiha, ce n'est pas normal. Ya kamba ne musisi. Parce que leo, si vous prenez cette décision, mwambie Abushimba, après tout, kapvatsi tsena lingot d'or Comores. Les lingots d'or ziremettre wantru wao walipve zi taxes za Comores, l'histoire est terminée. Les Malgaches, s'ils estiment que au Rio yao, il n'a qu'à se débrouiller avec ces gens-là, parce que le problème, il y a, c'est quoi ? De l'autre côté de Sud-Afrique, Madagascar n'a pas, kawa humilié, mana katsoshinda. Mais quant à nous, les Comores, les Fanglos, toi, bien, parce que c'est registré. La justice a tranché, exécuté la décision de la justice en toute souveraineté. Wabushi, ils n'ont qu'à se débrouiller avec wantru wenyewe ma propriétaires. Si Madagascar estime que ana ntrongo lazima iparavo, il avait à se constituer partie civile, awa djanga jarme daula Komori, aende harumwa procès en tant qu'État malgache. Il ne l'a pas fait, donc ça ne lui concerne pas. Il faut arrêter les combines za mauchafi zilio pvanu, zisiteza sheri daula Komori, zisiteza sheri image ya Komori. Nous avons besoin dans ce pays qu'un jour, d'autres personnes, walo na moyen, wadje Komori, wadje wa investisse. Ce n'est pas avec des images pareilles. Za huka mane, même quand la justice tranche, Fatihu na Fana na wangina wasidja mama, ah, non, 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 adzini kala zimreto wani, mana dhahabu ina ritsojua rirenge, ritsojua rihibe, ritsojua mana yo légalement. Non. Il y a eu un procès. Et le procès a tranché. Ma avocat ya société yo, watsojua na rishtaki ya ma tribunal international. Rikondane wa Komori vulao image ya mwendze oho. Ike mba kapvatsi tsena mndru nda ina dari, émergence ya Josh la nyulo mlinda wa, musa financement zila wa mwendze na IDE na kadha na kadha. Wantru wa rogoma c'est fini, parce que c'est un État voyou qui ne respecte même pas ses propres institutions. Alors, au-delà, il y a un problème ya ukamba ne, i problème ini lazima itranchewa. Mrudi mwambie Wabushi, wajue bana, soit on engage de bonnes relations sur autre fond que la question de lingot, parce que la question de lingot est réglée. Na ika wavendze, neka kawavendza, be wantru wa discuter, shi daula na daula, wapare solution zangina. Mais par contre, il faut pas que l'histoire de lingot, zaika Komori, djo zike pire da shop marons problèmes zinu rilo nazo pvanu. Voilà la décision, voilà ce que nous on pense, et que zi décisions zini za shimahakama zifanyishiha, na muzi exécuter, mu sauver de image ye daula Komori, arrêtez-vous les autres voyous, mulio harumwa ye daula Komori, mdjama malazimu muhimbe dabu yatru. Kamtsaha muhimbe na ndo ma dévaliser Banque Centrale ya Komori. Na mdévaliser tous les banques qui sont aux Comores. Mais respectez cette décision parce que il en va de l'image de l'État comorien au niveau ya ulimengu wa mwendze, parce que il y a une société ikao ika en conflit avec l'État de la Comore. Na ika ndrongo ikafanyishiha, rila rishitaki wa mwendze, c'est la dégradation de l'image ya mwendze na institutions, encore une fois, de ridjo djiparao. Pvo wandru watsudjamba amba, oh, wo wandru malambe, et cetera. Après tout, nous sommes des opposants du régime d'Azali, mais nous ne sommes pas les opposants wa daula ya Komori. Et à chaque fois qu'on peut défendre l'image de l'État comorien, on le défendra parce que l'État comorien a besoin. C'est la chose de tout le monde aux Comores. C'est de notre devoir de veiller à ce qu'on respecte l'image de l'État comorien parce que wo walo pvao suku watsolawa, de image ya Komori est dégradée, c'est l'État comorien qui est dégradé. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa la afwa minkum wa jazakumullahu khairan.